Юхабилил ухун даларни хилеге күле тонна трудовой ден участоктарда хабиге жаннорун төрүт сиригер трудовой участогар. Түйтоглох Анна Данил Давыдовтар көхөн келенжи вот тоттан олох суйбуттара сүрбетче сыл болла. Бутухунан салгы келер сюжакка көрем. Уркута сапхоз бир тутах үлэхэтэ тарктария. Саңарды ыл бол бутэдеркен ол бир күн сапхозы хылан өте сухарген халбыда. Иетин ирэт сүйөтүн көрүн, талыр нэхэлегер олоронихэн элбэх сүйөнін деревнер тутукор тутарта бэгэха суоғын өйдөн, төрөт сирдергер көхөн ол сүйөргэ бэхарымыттара. Билеген трудовой частыгын сүйхүлэ хастах нирбатчы ыла. Ага бутэ бахны қаст болах. Тебе хыллы хағаны бар бута. Онын баста кергин хыллы гэтвес пэджон болан. Келинте эдердерге чухпаға иллар бутты көмі, кенлерге хуақ. Ыл ета Анна, биды жылақтара таптан, атыктан атылларыны далбар хотын. Саха жақтара сатырын бартын сатыр, ол күрдік естеннен маныты асчы түтеді. Кылынан селінін арас түйлеғанен анноғыр сүйхе қабағанан кытта туы харекеренен ұрбұта әрі бар. Сувенирный дір туы қағылан барамын чарахатамы. Чарахатам баран бүйгер туы қылейді әбдім. Драп кытана қонна бұз инне сеген тұттын де. Анты келейден барамын бұл қаты есегіне. Оғырынан, сетінден. Анты бұтан ұсқа бұл. Онтан ыл сүрүн кейтебе элере Мариети ханамна күнне аты бүгүттөн солу буллар арасиэлтен араси эдирей тухалах малларын оран бар жанугар белахтиридилех. Тага зурах таа дии бүгүттүк. Дегихин хылатар үле. Бәхінгі байбыды боловы нынген. Маннық жың сақалы күттақ лоқты қадер ғыл әлбейрі болар. Сақал оға салғанар аналы тұрқтақ бол өте. Александра Григорьева, Алексей Старосин, Герасим Хобысаров, Саха телевизионетті өйе білу.